Jotono hambai naitongnai ani joto lukurok takuk tei bukuk chungno ang kha kuphur bai hambai pharo tamo himlai tini ni simi ani YouTube ni journey shuru wngkha ke norok naitongdi ani channel no norok subscribe khaidi ang YouTube o phaimani karon hinkhe ang khoroksa housewife ani mung Rina Debbarma ang housewife phano ang khoroksa chikon mikon business bo khai tongo hinkhe ang aboni bagui ani business no ang online no tubuna bagui ang YouTube o phaikha tai kwbangma borok rok jemon nogo asuk asugui housewife rok ang hai kwbangma borok housewife tongo je bobo haikhe rang puisa ajinani saimaniya ba tamo kaam khlainani saimaniya shudu chakri no simi achai tongo oboni bagui ke chakri no simi achai tongwui nogo asukti bobo haikhe chwng income khlaiman oborok no agi o phwrwnglaia no tangoi himale nogo asugui bo chwng income khlai tongmano chakri mankha hinkhe to joto borok no khainai khaiya sabalai tongnai ba hinkhe aboni bagui shudu chakri no simi achai tongya kwrwui chwng je nogo asugui bobo haikhe income khlai tongman tai chikon chikon kaam khlai bo chwng bobo haikhe success wngui man aborok no agi o swrwnglaia no tei oboni bagui norok no support khaidi tai ang tini no puila YouTube o phaio oboni bagui norok no subscribe khaidi ani channel no hinkhe tai like khaidi subscribe khaidi tei norok ageo choyawi naitongdi kwbangma videos rok nainani manano norokni bagui onek help wngano hinkhe jara jara rang puisa ajina muchungui tongnai rok lekha pora kwbang kwbang swrwngjak rok borok hinkhe oro ani channel naitongha hinkhe norok nogo asuk asugui no bobo haikhe income khaiman oborok manlaiano amsukno ani kok orono paikha hambai।